küll piiratud laiusega kuni 10,5 tolli. Nii et... Hakkab looma. Ilus burnout. Päris uued rehvid paistsid tal all olevad. Radadel nagu meie omasin on juhitud tagasi täpselt oma rehvi jälge, kuna see võibolla on kõige paremini pidavam koht. Aga päris radadel vaadatakse seda, et kus on võibolla kõige parem pidamine, juhatakse sellele joonele tagasi. Ja kindlasti, et auto läks otse, sest kui auto näiteks on viltu ja sa startid, siis võivad sellel väga kurvalt tagajärjed olla. Mõlemad autod ilusid paigas. Left lane 12.05, 12.